Bak, bu da silindir. Sıcak asfaltı düzleştirmek için ağır silindirini kullanır. Bu arabanın parçalarını birleştirmeye çalış. Tekerlek. Tekerlek. Kabin ve koltuk. Silindir. Motor ve direksiyon. Motor ve direksiyon. Kabin ve koltuk. İskelet. Egzoz borusu. Motor ve direksiyon. Silindir. Kabin ve koltuk. Egzoz borusu. İskelet. Silindir. Bu arabanın parçalarını birleştirmeye çalış. Aferin.